Timingtu Vanpuipui le Laitlang khua zultu i le tun caan ah ṭawngpi la um ti he, keimah lam a ling, ruai dun hnaitu si a lai tun ṭum ah, keimah i ihnak le keimah i sinak le tun ta kawi lo manin, mixer tu hna tu cia pawi tu seh lai, ling pe thiam le si kuin sam tu le ko tu khawm bel lam sawhnak tawk tu le a si khawm ti he, rel hiam. Tun ṭum ah, Kinmah Zaniat Christian Fellowship ah ti bang i tik le cu caan hmang tu in caan te i pe ve hoi ve hma kum ah kai tu seh, ning vum ah ang hna tam ngai nei, kong hoi tu te le pelro nei tu te vum ah kai tu seh, ang hna tam ngai nei ti he rel hiam. Tian ningmah mipui te kai tu seh, tu zing caan ah ningmah kawi lo le ningmah te tel lo i seh tu nia caan ah ningmah ya ta te ah ding he man nei tu lo. Ning cawl ngai kong, na parte ning cawl ngai kong in, cawm in inn lamah it men seh hiam ngai tu ko, cia lak sawng in, ta dingah Pathian thangphat tu in ning kawi hna vum ah kai tu seh, ning hnenah ang hna tam ngai te he, nei he tun caan ah rel hiam. I le caan tampui ah Pathian thuthang pha rel ti hna he, ruat cia cofa caan tam i har ngai le keimah nunnak ah. Pathian cu i kinmah ning in cia ling ve sek tiah sing maw? Crusade te, camping te le bawl tam ve niah no, kai tam, khem le tam ve niah no zo fangin Pathian cu he kin nun ah hlun lo tan kai tu seh, kinmah le tawk niu te tu ling i sing. Pastor te maw Pathian thuthang pha rel te kha duh tawk in el ben khop tu ling i sing. I na pui le caan tam pui le cia cia kin nunnak um ngai ngai lo fang in cia. Kin nunnak ah Pathian sunglawinak ngai hmu cil lo i sing. Tun zing ah i thurel duhnak kai tu seh. Ning in, ning ling awng lo nak thuthar pui kha ning rel tu lo in. Caman ning thinlung dawng kha hmun in tun zing caan ah he hmun ah Pathian thangphat tu he man nei tu i Pathian in sunglawinak co ngah hmu ngah tu i tiin thinlung dawng kha hmun in kawi hlah le si ko. I pom dan maw, keimah i um dan sawn si in kawi le si ko, na hrangah phathnem tu cuang lo. Tuni a tun sun caan ah Pathian cu ling ngai ko si le, kin hlun lo manin, kin nunnak ah hleng tu lo nak harsatnak phun caan kai tu seh caan tampui ah, kin nunnak hleng de. Zeihmanh te doctor te, kin cak lo van doctor te nih an pin piah dun fangin, kin cak lo nak kin ṭawnṭai nak te kin rel i, si ei tu dan te kin rel, singwin te kin pe le, cemi singwin te kin pe nak te hlun hiam cuang hlah le si ko, kin cak cuang tu lo, kin u nak ling men man nga lo doctor te nih an feh ai, si ei tu dan ni ka lam mu zei ei tu a ti a dawt tu maw zei maw, ling maw men man cia cia, kin cak hna i cuang lo, nangmah rori in tep in ei le si ko cang kin cak nak in. Caan tampui ah kinmah ning in Pathian cu, Christian innsang kin khang le, cutin Pathian cu ling ve hnak cia, caan tampui ah kinmah le kinmah cia, piangthar lo le aunak ngah cia, vuah dun de le cu cia, Pathian thuthang pha rel le, Pathian cu a kin khang so thil lo hnak a i. Aunak thu zir tu te sai, tun sa aunak thu zir tu cu lo pui hang ti dung hen nai de si. Cun aunak thuthang pha, aunak thu rel tu i sa lai, a niam ze bang bang ruat i si. Christian nun ngai ngai, san tu mi pakhat kan suan tu na, Christian nun ngai ngai a fe tu, lut tu ti ngai ngai fang kai tu si, a i ben ngai ngai cuang lo. Tlawm lai ro deuh maw, tlawm lai, Pathian thutak deuh, Bible deuh lut le ko, a ngai kin har. Maw a kha ngai ling de si. I na pui le thil kha maw maw thla lo i cuang lo cun, caan tampui ah kin caknak sawn ka cang de he, tun caan ah rel i hiam. Cun Pathian thu he kinmah i ngai hiam dan le, Pathian thu he kinmah i pha ti dan ta in, amah Pathian thu Bible bang niam ngai bel le, Pathian thu Bible i rel hnak bang niam hlun bel te he, a nunnak ah, bulpak nunnak, innsang nunnak, kawhhran nunnak kai tu seh, pawlkom nunnak kai tu seh, Pathian sunglawinak lari he, thazaang pe hiam. Cun sangtu mi te kin nunnak ah, zan hmasa i leng zan ah, sungen khawm zan kai tu seh tlawm lai rel zo in. Kin sa nia mi te, lek le kinmah bulpak nunnak, innsang nunnak, kawhhran le pawlkom nunnak kin khang so duhnak ah, sungen hnak zuam tlang a si nge. He biakinn kai tu seh, sungen hnak mun le Pathian kin ko tang mun, Pathian he kin harsatnak, kin rel tang mun biakinn i le ko, a lulun kin bulpak nunnak, innsang ah, kin pawlkom ah khang so nak um tu in. Jesuh Khrih nunlun te Jesuh Khrih hnenah, Bawipa thuthang pha rel thiamnak kin pe tu ti lo. Bawipa mi he mi u te cak ruai tu dan kin sir tu ve ti lo. Mithi te tho reng si kin ka tho tu dan kin sir tu ve ti lo. Nunlun te in Bawipa Pathian he a Jesuh Khrih hnenah ngen hna tu. Bawipa, Johan, tiding petu Johan hi a nulu te hnenah songen dan zirh bang e, nang kai tu seh songen dan kin zirh tu ve tin, a nulu te ti. Zeiman, Khristian nun le Khristian te kalsuan duhnak ah songennak a thupui ber manin, songennak, songen dan kin zirhtu, kon tin songen ve dah ei tin, a nulu ten so ti. Cibang pan tun caan a kai tu seh, he fellowship ah, cem he kin san mi le fa la kai tu seh, Pathian hnenah Pathian ko hal, kin kung mang hal cio lo le sing ko. Kin fellowship kong hoi dunnak menma, kin curel phanak te, cem kin thilri naihnak phanak te he zeinak kai lo i. Mangtu lo le bawltu lo tinak tui lo, i na pui le cia te kia pakhatnak i lo i ti he tun caan a rel i am. Jesuh Khrist Jerusalem temple lut fang kai tu seh. Thilri zuar phun cang maw cu thu ling i sim. Cia te nih a relnak tu. He i pa biakinn he thuthangpha reltu hmun i. He i pa biakinn he mi u cak luaitu hmun i ti lo. Jesuh Khrist a thupui ma relnak tu. Pathian ei biakinn tu, i pa ei biakinn tu songennak hmun in tiang he zeiman ning tu, ning sipuai bawnnak le ningmah tisa daihnak bawnnak hmang i si ti. Thuthangpha reltu nak hmun ti lo. A thupui ber Jesuh Khrist relnak tu, songentu hmun, house of prayer tiang he ning tu zeiman in, ningmah sipuai bawnnak, nei ngai i bawnnak ah hmang i si ti Jesuh in hau i. Ceman Khristian te kin nunnak ah songennak kin kho i, songennak lamah kin cak i le ko, kinmah bulpak nunah, innsang nunah, cun kin Khristian nunah nun mawi mi mawi, mi tampui hrang a kai tu seh, meivar tleunak ina te, ci ina te kia, kin nunah mang ve ti maw tu sing te, tun caan ah cumai rel rel hiam. I le tun zing caan ah Pathian thu thawn thazaang langtang tu daihnak tu, kin phanak tun Bawipa kong kin hoi. I lo le ko Bawipa kin bu mai an a ber dan he, kin hrang ah siannak lam le ṭawnṭai tu lam sawn i lo in, mi hlawhtling le mi pa ngai kin cang thil duhnak, mi pui pui kin kim thil duhnak ah Bawipa in kong kin hoi he, tun caan ah cemi topic thawn in tun zing caan rel tu in Pathian in kin phanak ah kong kin hoi. I lo le ko kin bu mai thil lengnak kia Bawipa i program i, i lo le ko Bawipa kin bu ma tumtahnak nei, kin bu ma tumtahnak nei, phangai kin nei sa i ti he, thulu in rel i hiam. Roma khan pui 8:28 sungah, Roma khan pui 8:28 sungah, ziangtinkim ah hin Pathian cun amah a duhdawttu le amah i tumtahmi vek i a kawhmi hrangah cun an ṭhatnak ah hna a ṭuan si ti kan thei. Amah ittute, amah daihtute, khalai zong cu piangtharte, a umnak ngahte nunah Bawipa in na ber hna tu kin phatuhnak le nunpui kim kin nei thil duhnak ah Bawipa in na ber i. A umnak ngah, a umnak ngah ciate maw? A umnak ngah ciate Pathian a mi ke i zomi te nunnak ah Bawipa in na ber hna tu kin hrangah kin phatuhnak ah harsa caan ah kai tu seh, khuaruahhar mangbang kin tawk caan ah kai tu seh, Bawipa in kin phatuhnak le nang le kei nunpui kin duhnak ah nun kin sir hna mi te, tun caan ah thazaang pe hiam. Cun Jeremiah khan pui 29 a cik lai ka rak ai tu seh, ling i sing. Ningte rak ai, ning bung ah tum te nai na na keimah Bawipa ling in ti maw, amah kin ling sa. Kin tu kinmah lamah kin sinpi tu dan dan, phungcawmnak kin remcang tu dan dan na per hmang i sing. I na pu le Bawipa tu ciami vumah, ciami lek i lo ciami vumah na per kin hrangah tum te na tumtahnak felfai kin nei sak tu Pathian in ciami ning bu mai i tum te hnak tu ning nuam can tu hnak i lo, mi pa ngai maw, mi pui kin ning cang thil tu hnak ah i ning ruahsannak le ning mailam hrang i ti. Pathian in lei le van a bawn fang kai tu seh. Cun Pathian ei Bible thawk in a bel tian kin sik fang in Pathian ei na per dan te kin sik vivo fang in Pathian he a dai len na per men ma, mi lo i tumtahnak nei fingfing. Pathian in lei le van bawn fang kai tu seh tumtahnak nei. A sung ai thil li zeizong za bawn fang kai tu seh, Pathian in tumtahnak nei. Minung bawn kai tu seh Pathian in tumtahnak nei. Minung Bawipa in ni ruknak a bawn i ti ling sin. Zeiman Pathian in minung he ni ruknak a bawn i, ni khatnak a bawn thil lo maw? Ni hnihnak a bawn thil lo maw? Ni thumnak a bawn thil lo maw? Zeiman minung tu Bawipa in ni ruknak a bawn i pa. Pathian in minung a bawn fangin, leivum a zonzai zia tu kin siang lo manin, kinmah kin bawn hlan pa in, kin kul kin samnak hmuahhmuah ni nga sawng kin bawn sak sek zo. Ciami kin hrangah ready sek khan a cian lek fangin minung te Bawipa in kin bawn lai. Pathian in minung mirum hnak a bawn e, a tum ding hnak nei kho. Cuman nang le kei kin zanniatmi kin nunnak kai tu seh, Bawipa in zanniatmi phun ah kin dah. Kawlram ah kin suak ruai hnak, Lai khuate lam ah kin suak hnak he accident i lo i, Pathian ei tum teng hnak, Pathian in ciami hmun ah zeitu he bawntu na ruai i, mi tu khai tu seh la kin sak maw? Kin nun ei kin na bawn ruai, kin bum ei bawn na ruai hiam hnak te, kin ko dai na hma ve hnak te, kin per hnak thil tu hnak in maw? Kin cuktu, kin sirtu, zeitu he, hemi nun nun khat niu na in, i nun nun khat niu sungah Bawipa nang zeitu i ruai ve pa si, zeitu he na hrangah pertu ve pa i, ti he tu caan ah sangtu mi nang le kei ei kin ling kulnak ber, Bawipa i kin bum ei tum teng na ling la le sing ko, Bawipa i kin bum ei na per dan ling la le sing ko, kinmah ei fimciamnak, kinmah ei thil ti bennak in kalsuan i le sing ko, kin nunnak ah hlawhtlingtu za hlawhtling dingtu lo ei, Pathian ei phatnak ngaingai kai tu sep tep nia lo in, caan hmangtu pai ning ti he rel i. Cemi Pathian ei kin bum ah tum teng hnak nei bangin, cemi Pathian dodaltu pa Satan in kai tu seh, cemi Pathian ei kin hrangah bawntu, kin persatu tinak te cia ling ciamtu lo, hmu ciamtu lo, cemi Pathian ei kin bum ah na par hiamnak te bang hleng thiltu lo nak in kai tu seh, kin nunnak ah Satan pa in lei tisa ihnak ah, sum le saw lam ah, cen mingthang hiamnak ah maw, leivum pum cawmnak ah maw, a phunphun in kin buai ruai ei. Pathian dahnak in lei thil le ria kin buai ruai ei. Pathian phatnak pek ngah tu lo nak in, Pathian an na bum ei tum teng hnak khim tu lo nak in cia Satan pa in kin tisa hiamnak in cia mit kin caw ruai ding ko. Cuvangin ralring a sing i Bible sungah kin sik bangin, Genesis and Revelation ten kin a hampannak in, thular maw, thuphuan thular, zanen thular. I cemi kin sik bangin Pathian thu he a ngaingai ti bang tu Pathian thu ngai le ngai lo, thu ngai tein Pathian phatnak tep, thu ngai lo tein Pathian phatnak tep lo, thu ngai tein hmuifu co, ngai lo tein siatcamnak ah lut. Cicia Bible a vek si si le si ko, a tlangpui thun cemi ka hmu ti le si. Cuman kin nunnak ah Pathian ei kin bum ah a tum teng hnak le Pathian ei nang le kei bawntu ve le pertu ve kin taisaknak kha lei zong rel si ko, kin nunnak ah kin itunak, kin dinhmun, kin identity, Bawipa kin ling fiang le mu fiang kin daisak. I na pui le cia kia, Satan pa cia ling ciamtu lo cia, leivum tisa mi kin ihnak kin cia, Pathian ei tum teng hnak cia a phiat si, Pathian ei tum teng hnak cia hnawmcantu cia, Satan pa i a tum teng hnak ber ka i, Pathian i minung bawn, Eden dum ah Pathian in minung dah i, hiam law law maw, mawi, hiam, famkim, thihnak lungsia mi te par harsatnak um lo, cia hmun a um ruai kia Satan pa i sik mah ni, ciami hmun an hnawt suak duhnak le ciami hmun a um ngah duh lo in Satan pa na per bangin nang le kei kai tu seh, Pathian ei na bum ei a tum teng hnak, na bum ei hma ve nak ling ciam duh lo, neihnak lam ah kai tu seh, fimnak lam kai tu seh, leivum dan ah kai tu seh, rauhla dan ah kai tu seh, mi neinung, mi khangso, mi puitling na cang duhnak ah Satan pa tu ni a caan ah kin ik si kai. Kin nunnak ah, lei tisa ihnak ah maw, cun kinmah tisa ihnak ah maw, ciami lamsawn ah, kin mit ciami lamsawn, kin ruahnak le kin zeizong za dah tun cia, kin nunnak ah Satan pa na per cio i kho, ralring a si ciami kin neh den duhnak tu, amah Pathian le a thu le kin i, songennak thawn Pathian le a thu ah kin kho le kho, nang le kei ciami Pathian ei phatnak le Pathian ei thil ti bennak cia, kin nun ah famkim ngan co ah tu sing ti he thazaang pe i. Pathian in daih rilcilnak kin pe. Cemi kin daih rilcilnak manin thil pha lo lamsawn, kin tisa daihnak lamsawn ril i le sing ko. Kin nun ah siatcamnak le hnawmcannak tawk. Pathian ei daihnak ril ngai le sing ko. Kin nun ah kin tluang vivo. Pathian ei hmuifu in kin tluang vivo. Ti khiak hmu sing. Mizan ah kai tu seh, Daniel le Sadrak, Mesak, Abednego tu dinnak in rel zo sing. Daniel le a rualpui te tu leivum thu le Pathian thu i fangin, leivum thu sawn ril lo le, leivum ei rawng ei ul le, nuam duhnak le hiam ngai sing khan le um duhnak lam sawn ril lo in, Pathian sawn a rilnak manin, a ril fuhnak manin, Babylon ram sungah kai tu seh, dinhmun sang le neihnak lam ah kai tu seh, hmingthangnak lam ah kai tu seh, dinhmun lam ah kai tu seh, dinhmun sang te ngah hlei ah, Nebukhadnezzar siangpahrang bawipa tiang in Pathian nung ling ngai. Abraham nunnak kin sik fangin Pathian in fa na pe tu in ti. I na pui le ciami a fa a pe hlanah cia Abraham in Pathian ei a thukamnak cia iang bel lo in a salnu Hagar thawn i in fa nei ti kia ling i si. A ngaingai ti fang tu a salnu in, i salnu thawn i tu lai in nau nei le si ko, ciami kei, keimah fa tu i ti. Khatlam ah leivum dan si le si ko, ciami a hmaan i, a sual i lo maw? Hlansan sal san lai ah, sal ten neinak fanu fapa te tu, a sal neitu pa i, a sal neitu nu i. Cibang pan, Abraham kai tu seh, a salnu i neinak, a fa ke amah, Hagar a fa na pui le, Hagar a i lo in, Sarah le Abraham te tu i. Leivum dan ah hmaan i, i na pui le a hmaan ti men ma kia, Bawipa i daihnak i lai lo. Nisiar kin nunnak ah, kin pumcawmnak ah na hmaan thei, i na pui le Bawipa daihnak i awm. Pathian in na nunnak ah na ruaihnak i awm. Na hmaan thei leivum dan sik fangin, tun caan human right kin uar ngai. Human right zong sik le sing ko, na perhnak na bawl ban te hmaan hlen kai thei. I na pui le cia kia, Bawipa na lungkhin pui aw, Bawipa na ling pui aw, na perhnak ah Bawipa lungawi aw, tiah tun caan ah thupui ngan ruat tlang a si. Abraham in cemi leivum dan sawn ah leivum lam ah hmaan i a dik tinak lam sawn hlun in a salnu thawn in nau nei, a nau nei fangin Hagar in nau nei in tiah ling fangin a bawinu ki zah hiam lo hang, a bawinu zong suam hnawt, cen fate nei, cen fang Abraham in hnenah Sarah in he na salnu le a fa hnawt tu ti fangin amah Abraham kai tu seh a lungsia maw, mah fapa rori hnawt dinhmun ah cia lek lo in a poi ngai na tun ni a caan tin ah. Ciami Ishmael suak i Ishmael Islam te, tun ni a caan ah Muslim tinak te, Christian te le Jew miphun te raltu ber le harsatnak kin petu ber Muslim te suak i zeihmah Abraham in Pathian a i fa na petu i tinak a thutiam kam iang bel lo in amah i fimthiamnak sawn rinsan in amah i fanu, i salnu Hagar neinak fa kai tu seh kin mai pa nge, hmaan a nge ti men ma, a hmaan ti men ma i kalsuan fangin tun ni a caan te a tesin fa fa te in tun ni a caan ah kin buai ti kia ning sin. Cema tun caan ah nangmai na thuruat sualnak manin tun ni a caan nangmai Pathian na ril lo nak manin na nunnak ah na tesin fa par te harsatnak tawk pang ai kho. Tun ni a caan Pathian thu dahnak in lei thil le ri, Pathian thu ngai dahnak in leivum san tiluan, Pathian thu feh dahnak in lei san tiluan, lei daihnak lamah na ril sawnnak manin nangmah nun le ka lo ah na tesin fa par san tenten ah harsatnak tawk pang a si kho. Na buai, na tesin fa par tenten buai le pang ai kho. Cema tun caan ah i Pathian ai daih ril thilnak kin penak ah Pathian daihnak ril tu he tun caan ah nang le kei kin san mi le fa tein kin kung kin samnak i kho ti tun caan ah thazaang pe hiam. Pathian tu ril lo in, Pathian ai daihnak sawn ril lo in, kinmah i tisa daihnak, pumsa daihnak, hiamnak lam sawn ril le si ko. Kinmah nun le ka lo, kin tesin fa par san tin in Bible sung kai tu seh dan bu sung lam kan ti le si. Thu ngai lo le san thawk khat tin a harsatnak tawk tu, hmuifu co tu ti te Bible sung hmu sing. Zeihmah a thu ngai le ngai lo. Pathian tu zeizong za ta na a thu ngai daih ber. Pathian tu zeizah rel ti ta na, na nun ah zeizah nunpui. Gospel vei zei vak ti ta na Pathian tu zei bangin na lingnak zeizah nunpui. I nunnak tampui check ve ding. Bible tawng lam ka sir, Bible tawng kum he maw kai tu na, kum 7 kum 8 nak lam Bible tawng kai ve. Hei Bible tawng kai lai Pathian ang per aw ti ang per hang lo. Tun caan degree te ka keimah tawng nin tawng kai na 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 ve. I degree a Bawipa ang i aw ti ang i aw lo. Pathian cu amah thu ngai le amah thu thei ta nak ang um lo. Zeibang niu dinhmun ah zeibang na per niu per tu ta lai cian kai tu seh. Pathian daihnak ling ai Pathian ai per ruai bawn ruai tu nan na bawn ruai ve nak ling ciam in ciami nun ah rinsan tlak ngai in nangmah i tisa daihnak lam amah daih dan in kalsuan vivo le che Bawipa ang hna per. Kin daihnak Bawipa ang per lo. Esther nunnak sik le sing ko. Esther kia amah Judah mi ngaingai cu Hadassah ti hna ki maw? Persian tein san ah pom, hemi Daniel te san in thawk zo maw pom le Persian san leng fangin, Persian san leng fangin cia, Esther kia kin ling cia na bang pa ti mawi ngai i, nu le pa pha ngaingai ka nei lo i, nu le pa kilkawltu, cawmtu, tuamlawmtu ngaingai pha ka nei lo. Cen a min kai tu seh a Judah mi a tu Hadassah ti na na pui le Persian a leng fangin Persian tein, Persian uknak a leng fangin cia zengah Esther ti na min bawn hna ve. Caan tampui ah sangtumi te le Christian te Esther ti kin uar ngai. Caan tampui ah min ling lem lo a Bible sungah Esther thil mang ngai Pathian ram ra na per ti manin kin daih ngai bawn kai daih si. A ngaingai tu cu kia Babylon siang, Babylon ram i Pathian nu maw, Pathian nu, Pathian nu ai ming i khuasia ming tia sing khuavang ming i a ngaingai tu maw khuavang Pathian ming i. I na pui le Tun caan ah thazaang pe hiam sawnnak tu, a min kai tu seh, a min ka mak lem lo, a suaknak kai tu seh mak lem lo, amah kai tu seh, a miphun tiah Benjamin miphun i, miphun Israel miphun phun 12 sungah i nauta ber, miphun phun 12 sungah i miphun tlawm ber ṭawnṭai ber. Cemi a suaknak i nu le pa cihta nei lo, amah dinhmun ah sal dinhmun i, i na pui le cemi sal dinhmun ni ah a um fangin Esther a nun ei a neinak ber tu zei tu i ti fangin thungai nun nei ti a hmu si. Esther a neinak tu thil dang i lo, leivung ah pek rawk pha ciamco mi i lo, neinak ram ah nei ciamco mi i lo, i na pui le Esther a neinak tu a nun a nei ve nak tu thungai nun nei. Thungai ti le Pathian thu ciamco le event thurelnak ti ciamco lo. Amah kilkhawltu Mordekai ei thurelnak, Mordekai ei thucuknak ni te cia, Esther cia, a thu te cia, ngai vivo fangin, hnukum parah, Jew te maw Israel mi te autu le bawmtu a suak ti tiang hmu si. Cemi bawmtu dinhmun ah he direct in hleng lo. A nunah harsa ka tampui hleng ve, a nunah biakna tinak pah tangkul maw, pah bentunak ah, thazaang cemi a nei ruai bentu kai tu seh, Mordekai ei thucuknak, thurelnak mani ti he ling thil si. I le khaw, Mordekai tinak pa ei sui. Mordekai tinak pa tu, ani kai tu seh, Benjamin miphun ve, sal ve. Miku sungah dinhmun lam sik fai dinhmun pha nei ve lo. Mi nenum a na per ve, cen miku sungah um, mi luat khai lo. A dinhmun le a sinak lam kai tu seh, i na pui le Mordekai a neinak tu Pathian gihzahnak, Pathian thu ngainak cia a nun a neinak i. Haman ralbawipa in siangpahrang pa thawn thurem rel in Haman hmai ah lu ngun lo te hmuahhmuah tu, rem tu maw, lu u ai si kai tu seh, lu u tu ah thupe na siangpahrang thupe in, i na pui le Mordekai in, Kei tu Judah mi te, a nung Pathian biami, a nung Pathian biami pakhat nunnak ah minung hmai ah lu u thil lo in, minung tu zei bang kai tu seh bia thil lo in, i nunnak pen, i nunnak i thi dai dai ti cu sawn seh tin, Mordekai Pathian sawn ril, leivum ah pumcawmnak a sinpi duhnak lam sawn le, leivum ah Persian uknak lam ah, umtu le leilengtu lam menma sawn i lo in, Pathian gihzahnak sawn in, Pathian tu sawn ah ding i kul i, Pathian tu sawn ah kho i kul i tin, Mordekai in thuruat cannak, rilnak cia a nei fangin, Mordekai nunnak in, Mordekai man in le Esther te bawm lawm in, a miphun Israel mi te kai tu seh, luatnak le a mi Israel te ret tu sek dinhmun in kai tu seh, luatnak lam ah kong hoi ve ni ti tiah hmu thil i si. Mordekai lo kai tu seh, Judah mi te sal ah cia Persian uknak sal tam ngai ve ko i. I na pui le cia te tu caan ah Bible sungah hmu thil aw si, hmu thil lo si. A hmu thil um sun tu Pathian thu ngaitu le leivum thil le ri zeizong za ta hnakin, leivum a nuam ngai le hiam ngai le neitu ta hnakin, Pathian thu man harsa kai tu seh, harsa sawn ah, i pumcawmnak ah, i na pernak ah zeizong za, keimah daihnak ta hnakin, Bawipa daihnak niu niu in, kal sun sawn ah, na per sawn ah, ti ai. Pathian lam ah piat piat ta ta ngai, sawm piat ciat ciat ngam ai, piat piat ta ta ngai kal sun ngam te tu, zeikom zeikom kai tu seh, Bawipa in hai awk lo i, Bawipa in umpui ṭio, kilkhawi ṭio. Cemi man in Pathian in harsa ruai te harsa ruai lo i. Hi a cawk a tu, Mordekai le Israel mi te harsa bang na pui kho. Bawipa in dik le cu caan khi a khim fangin Israel te nunnak le, Esther le Mordekai te nunnak ah thil maksak ngai Bawipa in na per i ti tiah hmu thil i si. Cema tu caan ah nang le kei gihzah mi le fate kai tu seh, kinmah i daihnak tak hnakin, leivum san tiluan i daihnak, human rights zong ah mawi le mawi lo, pha le pha lo, a dik le dik lo ti ta hnakin, Pathian daihnak i um. Pathian thu ah tu nia caan ah kho ngai ding ve lawng in, kin san nia lam mu thu kai tu seh, Pathian thu lam ah kho ngai ding tu, sipuai lam ai lo, na per pha ngai dai tu, pumcawmnak kho ngai ngai dai tu ti lam i lo in, Pathian thu ah Paul in Timote, Paul in Korin kawhhran hnenah a kuatnak, sannak lam ah kho ngai ding tu law, zeibang dinhmun ah zeibang kai tu seh, ning hlin thil mah seh law ti he, tu nia caan ah san nia mi le fate kai tu seh, kin topic kin mu tun hmang i si. Cema tu caan ah sannak le Pathian thu le thu lo, Pathian thu le leivum san tiluan, Pathian maw, pumcawmnak ah maw, cem kin na pernak ah ril tu ti le kho, zeikom zeikom kai tu seh, amah Pathian ril ngam tu, amah Pathian man in harsa tuar ngam tu i le sing kho. Bawipa in kin ruah tul tengnak bangin kin nunnak ah amah i mi neinung le cen mi thil ti ven ah mipui kin tin cang ruai duhnak ah Bawipa in kin kawng kin hoi thui kho. Kinmah in Pathian rinsan ngam loin, Pathian an daihnak lut ngam loin, kinmah in thiam tawk, tun ni a piatnak kin daihnak, tun ni a pa phisin maw, tun ni a harsa kin daihnak tiah, cami harsa phisin tu talek rori ruat in kalsuan i le si ko. Kin nunnak ah Bawipa in maksaknak, Bawipa in thil ti vennak, kin nunnak ah hmusuak tu lo si. Ezra kai tu seh siangpahrang bawi tu a cang thil duhnak a rin he kum khat lai iang lai maw? Vei khat ban cang vut lo. Cawai kin nunnak Pathian ei, cami, kui kin kin vivo duhnak Bawipa in kong kin hoinak a cia. Nang le kei Pathian tihzahnak thawn in kalsuan vivo, kalsuan vivo le si ko, Bawipa in kin nunnak ah amai tum tengnak bangin, Jeremiah sung kin siar bangin, ning bu mai ning ra tum tengnak, ning rangah i tum tengnak i nainak ah keimah Bawipa in ling in kin ti. Amah Pathian in kin ling, kin ling sa. Kinmah caan tampi a ling lo si. Kin tu tun nia, kon ti ai tu, kon ti ding tu, kin pum cawmnak rang ti siar lo ah, cia tahnak a lai ah, thu ruat den ngai ngai lo si minung kin ihnak ah. Pathian tu cia mi tahnak a leng ah, kinmah kin ruat ben tahnak a leng ah, kinmah kin mu ben tahnak a leng ah, kin ai minung lam ai kin per ben kin ai chin tahnak a leng ah, Bawipa na per ben i. Amah kin sa tu te le, amah thil ti bennak, a mu fiang tu te cia mi nun kia, cawi ti kia mu ti sin. Ezra kai tu seh, naupang a khang pan kai tu seh, Bawipa in mangman ruai, a vision te hmuh ti um hang lo. A nun ah, a kal kong hoi tu pa, Mordekai ai thurelnak thuthuknak ni te hlun vivo in kalsuan men mah. Amah le mah kai tu seh, ni kan nia ko ah, i miphun te autu le tui ti kai tu seh, Ezra ling tu hang lo. Maw a ling ka ling lo in. A tum ka tum cen duh lo in. A zeibang piatnak kin um a leng tu ti kai tu seh, Ezra ling hang lo. Ina pun a ni sia nunnak ah a lingnak tu, Pathian cu lut in le Pathian cu ngai a nung, Pathian tu Judah mi hinnak niu te, nundan niu te nung riamro le Judah mi hinnak ah song ṭhin ben tiah si maw, cumi Judah mi hinnak ah zirtu le kawnghawitu chungai tu he Judah mi te dan ah le Judah mi te mi zia he a kei ben vivo manin. Siangpahrang nu cang lai ah, tun nia caan tian ah, Purim tinah buai tiah Israel mi te, Ezra upannak, Ezra hai cil lonak tun nia caan tian he buai bawl lai ti ling si. Ezra ni kan nia kua, i miphun te au ang kho, cimen va i hai lonak, i hai cil lonak memorial in kai u se, buai te bawl tu tin Ezra mang kha man ong lo in. Hmu ong lo na pui kal ko, Ezra ruat ban lonak, Ezra ruat ben lonak te thil maksak, Pathian ai kun cak te kia, a nunnak in lar suak in, zeimah. Chungainak nun thawn kalsuan in, chungainak nun thawn kalsuan manin, amah i ruat awk lonak le amah i tum awk lonak te tinah Bawipa in a Ezra kut in na per in i kia hmu si. Cema tu ca kin nunnak kai tu seh. Zeibang pa, kin tum tengnak tu, tu ca nak ramdang lam feh ve tu, ciang maw khai thei. Ina pu le Bawipa in a kum a tum tengnak tu, ramdang lam feh tu ti men ma tahnak in, song lo le cia tahnak pha khai thei. Cema tu ca nak Pathian thu, Pathian dai bang a si. Ramdang feh tu he kin nunnak ah thupui ber lo khai thei. Kinmah minung dan cu ramdang feh bang kin nuam ti ti ruat men ma. Pathian ai na bum a tum tengnak tu Malaysia um rin he, aung min thaw a tek ta tinah nei in, hlawhtling ngai nung tu kia Bawipa na daihsaknak khai thei. Minung a minung mi te ka feh, mi te ka kin la feh zo thang in, kin hiam lo i lo in. Ciami kin feh ma kin sual dia, kin sual le sual lo tun caan ah. Rel hiam, rel lo. Ina pui le ciami kin feh tinak tahnak in, ciami kin feh men ma tahnak in he, Bawipa na nunnak ah, a phatnak pektu le, a phatnak hmufiangtu he Bawipa na daihnak sawn i. Konhmun, konhmun kin leng tan kai tu seh, Pathian kihzahnak um la le sing ko, Pathian kihzahnak um la, Pathian thu Bible, Christian sangtu mi piangthar pa nunnak ah, Pathian thu va um la le sing ko, konhmun, konhmun kin leng tan kai tu seh, kin nunnak ah, Pathian sunglawinak la lo in. Kin nunnak ah pumcawmnak ngah fangfang, kin nung fangfang ṭio tu. Kin per zah dung fangfang ngah ṭio tu men ma. Pathian a hmuifu tinak he maw? Kin pernak i lo i, kin bawnnak i lo i. Rel ṭio ding, Zanniat ram kai tu seh, i vak mun ca rel ding. Pathian a i hmuifu tinak tu, kin pernak, kin bawnnak man i lo. Tun caan ah company ah na per si. Tabu ah lakal dollar, Malaysian ringgit maw, Malaysian 1000 ngah ti a si. Cemi na pernak tu nang Christian mi piangthar ma na cia 1000 ngah i lo. Nangmah lo, Muslim pa kai tu seh, Buddha pa kai tu seh cia, na per mun ah 1000, lakal 1000 per mun ah per tu seh 1000 ngah ve tu ko. Cia tu hmuifu i lo. Per man. Ciami kin ngah dah zei ti fangin, Pathian a ning yo ngai harnak tu, misual vuma, mipha vuma, ni bangin tlang ruai, ruah bang a si ruai. Zara na bang ra na Bawipa i phatnak kin co ruai na, kin mu ruai na so a lei lei men mai si. Cun Pathian a hmuifui lo. Pathian hmuifui tinak tu kin nunnak ah amah Pathian zeitluk in ṭihzah, amah Pathian kin nunnak zeitluk in daih, amah Pathian ṭihzahnak kin thinlung ah zeitluk in um pang ti vum ah Bawipa in hmuifu kin pe. Kin pernak ai lo. Pathian hmai ah kin thinlung thiang zia, Pathian kin rinsan ngam zia vum ah Bawipa in hmuifu kin pe ko te tun zing caan ah a hleice thazaang pe lo. Cun Pathian a hmuifu tinak le kin per man tinak ai tu seh rawi la si ni. Pathian tu zeikom zeikom pai tu seh na per na bawnnak ah a lungawi, a lungawi ngiau ngiau ti har lo maw? A thinlung ai Pathian zeitluk a na ṭihzah. Dah dingah, na pernak ai tu seh, a dik lo zong per phak um bia tu i. Cun na phung cawnnak ah, na kin na pernak ah, Pathian daihdan lo zong ah pernak um tu. Cun tu dah ciamte per le ciamte bawn ah, paisa ngah phung cawn ti he. Cun dah hna ding in he, amah ṭihzah ding in, amah cu daihnak ding hlun ah, hlakha tam ngah ta hnakin, Pathian cu daih ni wai, Pathian cu Bible bang nio ve ah, hlakha tlawm ni ngah in he, Bawipa in cak lar sawnnak kho. Cangcil lo ti thei si, cangcil lo ti na sawn ah, Bawipa cangcil ruai cio. Pathian tu nang le kei ah cangcil kin ti sawng tu, let pai kin si men ma maw? Nangmah ṭang bet ṭun ṭo lai na ti sawng ah, Bawipa na kut na, na nunnak ah, na kut cak lar awng tu lo. Pathian a kut cak lar dai le kin dai le ko, kin nunnak ah Pathian rinsan ngamnak le Pathian thil ti liannak, Pathian a in maksannak, lingthiamnak, hmuthiamnak le amah ṭihzahnak kin thinlung a um taktak in, amah ihnak um taktak le ko, kin ai cangcil lo kin tinak te Bawipa kin bawnsa vivo. Minung lam ah kin mah kin ṭang ṭen ṭo, kin ṭang ṭun ṭo cang sawng maw ah Pathian ai sawnglawinak ngaingai, kin nunnak hmusuak tu lo si ti he. Tun caan rei hiam. Cun kin nunnak ah hlawh kin ting ta ting ta lo ah Pathian ai kin nunnak a pha kong kin hoi vivo hnak ah kin harsa caan kai tu seh, kin mah lam in biaknak phisinnak si ni. Abraham in a fa nei thil tu lai cun i salnu hmang i tui in amah an cemi fa nei tu nak Bawipa i tiamkam tinak in amah i ruatnak in phisin ko tun ni a caan tinak kin buai. Muslim te tun ni a caan Christian te kin it ngai lo, kin daih lo. A cimit seh, cimit seh kin tum i zeihmah ce Muslim te an ko nan ko hna pa Abraham ci thai maw ngai ngai tu. Cun kin mah lam ai kin thil ti ṭun ṭo le kin mah i ben kin ti hna te ah Bawipa kut cak lar lo in Pathian lam ah zaza nun pe dun sawn, Pathian lam ah zaza a pum ah tun ben sawn te si ko, Bawipa in amah kin hmang vivo tui ko te tun caan ah thazaang pe lo. Esau nunnak si ka si. Esau ai sui a rel zo maw a thawk ah. Ani tu sal i, cun nu le pa ṭhi ṭha ngaingai kha nei lo. Cun mipa ngai thiam co kha i lo. Maw, fim thiamnak nei thiam co, nei thiam co ve kha i lo. Nu le pa kilkawlnak ngiau ngiau khang so mi kha i lo. I na pui le, amai Pathian cu ṭihzahnak le Pathian daihnak a ling man in, thungai le na nei man in, cu miphun te bawmtu le cawmtu ah maw, kong hoitu dinhmun ah Bawipa na khaisang bang pa, nang le kai kai tu seh, kin dinhmun zei bang dinhmun pa. Ai kai dinhmun in tu cemi tu cangcil tu lo tu thei tu seh. I na pui le Pathian ṭihzahnak ngaingai, Pathian na thinlung thiang ngai in, Pathian na thinlung ngaingai in, itnak le daihnak nei le si. Nangmai a i dinhmun in, pintu lo in na tinak ke ka Bawipa na pin ruai tu. Bawipa na pin ruai tu. Esau cemi, a miphun te au le ke zo lo in Persian siangpahrang te den le Pathian nung ling ruai maw? Pathian tu dang pa rel thiam awk ti rel thiam ngai cuang lo. Esau Bible siar tu, Esau cauk siar tu le a Bible cauk sung a rin he Pathian tinak maw? Pathian Bawipa tinak cafang rin pakhat ka tel lo in. Ngaingai tu cet tuk in leivum dan, ti si ngai tu secular ngai maw, leivum dan ngai. I na pui le cemi, a cauk sungah Bawipa tel le tel lo le a hming kai tu seh, Pathian rau le hming le hming lo ah buai lo in Pathian a cu ngai le Pathian ai daihnak a lu nai Pathian ai cu a relnak te Mordekai relnak bangin kalsuan miah lo, kalsuan miah lo fangin a nunnak in Pathian in maksak ngai na pari ti kia ling ci si. Cema unau, kin nunnak ah kai tui nunnak in tling tu ve lo i, dawm phun ka nei lo i, cun kai i dinhmun ah kai tu seh, i na parin kai tu seh, i pin ve lo i ti hlah si ni. Pathian rinsan ah si ni. Pathian rinsan ngamnak, Pathian ai thil ti bennak ah rinsan ngam kho ngai in ding pen in sangnak lam ah kalsuan ngam le si ko. Nang ai na bawn pen lo nak maw kia Bawipa kin bawn sak tui ko. Bawipa na bawn sak tui ko. Pumcawmnak ah lakada thawng zeimaw ngah lo ta tu kai tu pumcawmnak ah a i harsa tui ti thei men tui si. I na pui le Pathian rinsan tu na pen lo nak maw maw Bawipa na bawn sak tui tui zan ah, tu zi zan thazaang pe lo. Mosi in Joshua le a ralkap te cu a ral tawngtu in hlan. Ral a tawng fangin Mosi in Mosi le Aaron le Hur in tlangvung ah kai in Mosi kut hlir in sawng e sai. Mosi kut hlir dan sawng ua Joshua le a ralkap te ral nih Mosi a cawl in a kut hlat i le ko Joshua le a ralkap te sung. Ruat ah sing ko. Leivum dan ah le tun nia ca kin sik fangin ral tawm ding ah tu let ne tha pha nei. Ral tawm thiamthiam ral neh dan i. Ani te Sinmi pinah ral tawm la, ral ram ah ral tawm lakah Mosi tlang ua kut hlirnak in zei dik pe nei pa. A ngaingai din ruat fang zei ka a dik pe um lai maw? Ral neh tu ral tawm thiam ma ral neh lakah ani Mosi a kut hlir fang Joshua le a ralkap te ral neh le Mosi a kut cawn kut lal le ko Joshua le a ralkap te ral sung ti maw? Minung dan ruat fang cang thil lo. Ina pui le cang thil lo tin tinak zawn ah Pathian ai a ruainak le Pathian ai ruainak i lam Mosi le Joshua le a ralkap ten bawn fangin Pathian ai sunglawinak ral nehnak nehnak thazaang Bawipa in pe ti ka hmu si. Kanaan ram a lut tu fang kai tu si. Pathian in Joshua hnenah, Joshua kha pui pakhat sawng kisiar mi bawl a si maw hmu si. Kha Kanaan ram tawng tu hang i si. Ral tawng tu hang i si. Hemi Kanaan ram cia nangmah kut sungah na pe tu in. Ral thil tuan phapha tu caan ah pinsin cia tu, general na ralkap te kai tu si, captain te kai tu si, ral tawng thiam tu nak ah tindan te ka phanin pe tu ral tawng tu dan, sin biu ha te phangai in bawl tu cia lo tin. Pathian in ruai lo in. Ral tawng tu fang tu tun caan ah ramkal tawng tu tun kai tu si. Let ne khim in nai aw sing in. Kin ralkap lu hi, kin ralkap a u hi, kin thiam, kin tham a in, kin thiamnak in zeibang dinhmun tian ah, Sinmi pinah kin ding fa zeibang dinhmun tian ah, tawng pen tu sing te, leivum dan kin hlirnak in. Ina pui le Pathian lam sawn ah, hmuh dan le Pathian a hlir dan ah tu. Ciami te ral tawng thiamnak le let ne phapha na i sawn lo in. Joshua nih a relnak tu, ha, Kanaan ram na lut duh man in. Na fonnak lei ram maw nangmah i duhnak ah. Ciami Kanaan ram pui na pe tu tian, nangmah in kong oi tu ti na tinak ah. Hlawhtling ngai in, semkim ngai cia ram ah, Nehemi le fate kong hoi ve duhnak ah. Pathian cu Bible siar tu cio lo, ti maw? Minung dan a kinmah dan ruat fang a cang thil lo dan na. Ral tawng tu cia Bible siar tu ti maw? A cang thil lo. Ina pui le ciami cang thil lo kin tinak e. Pathian in Joshua hnenah a ruainak hi man in. Joshua in Pathian thu siar cio, Pathian thu a nunnak ruat rum lo cio fangin Kanaan ram muahmuah kia amah an tawng kul lo in ne i ti kia mu si. Minung te Joshua le a ralkap te reinnak dan ah amah te tai thi le a khukul te cim a khukul te cimnak in nennak a thi tam sawn i. Jericho khuapi a do fang kai tu si, ral cuam ma ni lo i, ral ta cangnak ma ni lo i. Ina pui le Pathian ai cangnak, Pathian thungai a kalsuan, Pathian thungai a bawnnak i man sia, Bawipa nehsa vivo i ti kia mu si. Joshua in Kanaan ram a ding bennak, a ding pai bennak kia, ral tawng thiam ze ma ni lo. Jericho pui neh kho. Minung dan ah Ai khua feh tu fangin, a he te rong ra tu Ai tu kin Jericho rin kin neh fang tu ti bawn kho. Ral te hmai ding ben lo i. Ral te, Ai khua te khua bang kha, Ai khua bang ṭawn ṭai men mai Israel mi te neh i. Zeiman amah te amah te caknak ring. A Jericho rori nih ben i sing kho. Ai khua tham tham tu minung tam zel in feh kul la thawng nih thum dung feh kuan a sing. Ina pui le ral hmai ding ben om ding ben lo. Pathian a umpui lo fang tu zei phannak um cuang. Ciaman ni siar kin nunnak kai tu se. Ciami Pathian kin um a tum te nak bangin kal kin suan ben tu nak ah le. Pathian a nunpui kin nei kin daihnak ah. Aunak nga mei ma aunak kin nga nua ah. Pui kin nun nei ai mi hrang ah nung ben kin ah nun nei ben tu nun a hmu ben tu kin nun a ciami dinhmun ah tu Pathian cu Bible kalsuanpui ngam kin kul i leivum thil le ri le neihnak tahnak in Pathian ah rinsan ngamnak Pathian ah ding ngamnak le Pathian cu a khonak cia nei kin kul i kho tia tun caan ah a lei cen thazaang pe lo. Kin nunnak ah ciaman a com zen nun nun khat niu nei sing ciami nun nun khat na niu kin nei sungah Kin mai daihnak lam sawnnak le ciancian phanphan nung vivo men mai sawn lo in Pathian ai daihnak, Pathian ai thil ti bennak, Pathian ai na um ah a tiamkamnak, na tiamkamnak, na fonnak, lei ram muah na pe tui tinak, na co duhnak muah Bawipa i hmuifu kin dahsaknak, co ngah te ka si ni, ciami co ngah te ka si ni, kin mai daihnak i lo in Pathian a ki hmuifu kin pe duhnak, ning pe zo in ti kin tinak te, ciami co thil duhnak nei tu se, Pathian cu Bible hlunak si ni, kalsuan a si ni, ling lo i lo i ti la si ni, ling i le si ko hlunak si ni, zeizah ling a theology, zeizah ling ti ta nak in, na lingnak zeizah hlun ben pa si. Theology lam ah zeitu a thiam tinak in na thiamnak zeizat nunpui den pa si. Bawipa ih daihnak in Pathian tu thiam ze le uar, maksak ze tahnak in amah cu ngai ni a no kan suan ni a no kia Bawipa in daih sawn. Persian te kut sung in Israel Jew te luat duhnak ah Ezra tahnak ah mifim mithiam le mi mak kha um thei tui, nu le pa thi ṭha fa suaknak lo um thei tui. Inn a pui le nu le pa nei lo mi ba mi pakhat te a ram mi le fate le cun Jew mi te autunak, autu tun Bawipa in mang zei man pa thungai nun nei, Pathian thu ngai nun nei, konghoitu te i thucuknak thurelnak ngai nun nei, ciami nun a nei hnak man in tun ni a caan te na Ezra thuantu he Judah mi te lo Christian te kai tu se rel kin kham lo i kho. Ciaman tun caan nang le kai kai tu se kin na perah thupui lo i, kon an kawi pa si ti thupui hang lo i. Ciami tahnak in i nunnak ah zeitu bawn ve a, Bawipa nun nun kha ni nung roi kho. He san san kha ni caan hmangtu nei kho. I tisa daihnak ah maw, i pum cawnnak kai tu se keimah dai bangin maw, i lo le Bawipa i i vung ah tum tei sa, i tum tei sa hnak bangin maw, kalsuan ah ti he tun caan ah sawngpia chet maw, thukhan cat hnak nei kin kul maw, tun caan ah Bawipa ril thil hnak kin pe, leivung san tiluan ril hiam le si ril thil i, ril thil lo i lo, na hiam le ril thil. Pathian tu sawn in nung ah ti kai tu se nangmah thu i, i pum sa daihnak i sawn tu se, nangmah thu i. Tun caan ah Malaysia um kai tu se, ramdang lam ah feh bet tu ciami he pakhat nai tu se tin kai nangmah thu i. Ciami pakhat nai lan Bawipa i thil ti ve i nun ah hmutunak he pakhat nai tu se tin. Ti le si ko ciang kai tu se nangmah thu i. Ai sun a kham thil lo. Pathian kai tu se na kham tu cuang lo. Thil sual na bawl tu fang na ban na duh tu cuang lo. Ril thil hnak na pe kho. Tun caan na nunnak ah, kin nunnak ah, he ZCF i kin tum teinak ah, ZCF i kin nunnak ah, member pakhat cio kin nunnak ah, zeitu thupui barpa, nangmah thu i kho. Na hiam le nunnak ril thil, na hiam le thihnak ril thil, na hiam le Pathian thu ril thil, na hiam le laisan tiluan ril thil. Kinmah hiamnak ah dai ril thilnak Bawipa in kin pe kho. Aunak ah menmah thi duh kin daihsak lo i, leivum ah kin nun sung kai tu se hlawhtling ngai in nungtu le mi hrang nung leitu tuah Bawipa tun ni a caan ah kin daihsak i kho. Na nunnak kun tin nung tun tum te pa si. Missionary na in um ah nan ca hang tin maw? I lo le ko Pathian a phatnak ngaingai hmutu co ngah tu ti he tun caan ah tum ve hang aw si. Pathian ei phatnak rori tette ka si. Perman ngah ni a no men mai lo. Pathian ei hmuifu rori. Pathian ei umpui kilkhawnak rori kai tu se. A takin kin nunnak a kai tu se. Nei tuk rori kai tu se. Tun caan ah tum te ka si. Kin na pernak a per men ma. Na pernak le tawk lo te he man per men ma nge ti men mai lo. Kin pernak ah rinsan tlak ngai, rinsan tlak ngai per le sing ko. Bawipa cangnak le Bawipa thil ti bennak tiah kin nunnak ah ral suak ding kho ti he, tun si caan ah amah Pathian thu thawn in, kin rel nun ben sun tu seh lai, pawngkam mawi lo le, phalo pawng ah pang le ko, Bawipa nih ngaithiam ai ko, amah daih bang in kin rel ngahnak le amah i kin pum ah tum teknak, lingthiam duhnak, kusamnak, kin phuang kin relnak te tu Bawipa in a thar hmuifu kin pesak tu seh. Amen.